Ni ri a wu laveki emucatwini wa mina. Ha twanana na? Wa ta ku yini eka muzini? Ni kombela leswaku u huma laniwani ni komba xikosi. Wa ku tiva loko nga kona wena. I ri mehe ni famba ni ya le ka Chabalala ni ta endla mintirho lowunene. Ni ta kota ku xopaxopa hinkwaswo laha ni vona ku ku humelela yini. Hi ta va hi ri xaka ni. Ta vona Tirha kahle ka bebe. Sala kahle. Ah, xikoroko xo ri yise envelope a nge ya makwini. Envelope ntsena. Envelope na maphepha nyana. And then amu ve lito makwini. Tatana Richard. Mi vula ku ni n'wi koka rinoko? Ni teke xiboho ku ri rirhandzu leri vukati lebyi hi byi heta. Yini? Xitori xa misava hi lexi xi nghenile Giyani. Giyani. Xitori xa misava magaza xi nghenile Giyani. Jackie, i kontraka mina u ta nyika magwinya. U swi twile? Ni swi twile. Richard. Yi n'wi nyikile njhakeni number ya magwinya? Ni vula ntila wa magwinya yi n'wi nyikile na? Wa. A ni hleketa ku ri n'wi tsalele hi wona ka envelope. Eish. Boxa. Tsala. Njhakeni, ma ya leyi mali ya wena ya muholo. Na khensa. Yo fela yena yi. Ha, na swi tiva, na mi tshemba. Se, Njhakeni, loko yi tshemba yi hlayela yini mali ya leyi? Mata a ni tshama ni khoma mali ya ku ringana na leyi evuton'wini bya mina hinkwabyo. Ni twa ku no lorha. Na ku lorha, ku lorhi. I tele ngopfu mali. Mali la ka mdava. Ha ra xuma zwavhuḓi. Tumbadela nice. Ah, na mi tshembisa. A mi nge tisoli. A ni hleketa ku ri yi kuma munhu a xi landzela lexi. A wu hleketi swona? Njhani na? He? Ri to mbadela nga mini muthu, wo n'wana ri ku mbadela, ri to ku mbadela. Hey, mali ya hela tiyakeni. Xana loko ri mali yi herile a tiyakeni, i ta endla yini ku ri mfumo wu yi nyika mali yin'wana? Na sweswi ni hava plan. I hava plan. Ya. Wa swi tiva ku ri sweswe a swi amukelelekangi. Gladys Chabalala a nge swi amukeli sweswo ku ri mali yi herile. Phela mina ni nge suki le kule a Pitori ni ta la ka Risinga ku ta sika. U sika kwihi? Oh, baby, a ngi se ku twela ne? Vatswari va mehe va te va suka Bush namuntlha va ya Joni. Wa tiva murhandziwa, loko ku ri ku na vatswari lava nga na mali va dyaku life. Ku vula vatswari va wena. Ne. Sa Joni va ri va tsutsumela ku endleni? Hayi, a va ni byelanga kahle, kambe va te va ta hundzela ka Risinga va nga se fika Joni. Va lava ku hundzela ka Risinga? Ah, va lava ku fihlula na wena. Va lava ku fihlula na mina? So yini mara yi tiyiselani na? I ni byela sweswiwani, yi ri ni nyike swi tiva swilo leswiwani? Ah, swa leswi a swi na nkoka mani, famba Vona, ya vona. tiyiselani swi na nkoka swilo leswi a ni fanele ni rhanga ni ti lulamisela na hi ku ni fanele ku vona na vakon'wana. I ri serious swi endlisa ku yini? Va byele ku ni ta ni nga ri kona mina. Ah, Musa, mara se ni pfumerile. Vona, swi tiva leswaku u pfumerile, kambe tana mani man'wani mani va byele ku Musa le ntirhweni leyi va n'wi lava leyi fanekele ku na swin'wana swa lava ku ta swi lunghisa. Hayi, manyana hi swilo leswi no kombela xem. Tiyiselani a hi ntiyiseleni. Wa va tiva va vona ku munhu wa njhani. Va vona a va tshami a va hlekele swin'wana na swin'wana. Hambi la ka Risinga la i vanghana van'wana lava nga tshama va vona ku va hlekeleni, a va tati na voko leriwani. Se loko mina vona na vona, wa va yingisela swilo swa vona. U nga vileli we, mhakhi u ta va kona loko bava va huma endleleni u ta va vuyela. Oh, ni byele ke, loko va ala ku nghena endleleni? Va nge ali. I swi tivela kwini wena sweswo? Ni swi tiva leswaku loko we u fika lahaya u ta va tsakisa, va ta ku tsakela. Ne? Va ta ni byela ku tshembele ka swona ntsena mina loko ni ta fika laha ni va tsakisa. Ku hava xin'wana hi nga xi endlaka murhandziwa. Loko va bava va nga ku tsakeli, ha, muchato ya hina hi ta yi vona ka TV, hi ta yi khoma moyeni, yi nge endli na ku byela. Oh, ni tivi kahle baba. Xikulubyana xanga. Train lexi. Wona ka xingulubyana u yi be kona straight. A kambe ni si fika ni ya kona. Mali swo biha no phuva. Hayi, hleketa kahle baby. Ni langutisi la. Vona. Wa titwa wena. Kumbe wa yini fanisa na munhu un'wana? Wa titwa. Ni byela ku ri kwalano hi leswi ni swi denkaka. Yo contract ya leyi na 5K leyi Richard a nga ni nyika. A tiva ka bebe. Wena loko va xalamuka laha mina wehe se hi ta va hi tirhisana na vona, ta va ri ti-business partners. A ya ha tlheleli ndzhaku endzhaku ka sweswo. Okay ka bebe, wa nga pfula kwalano hi ta vona ku va yi nyika vungani. Vula phela mani. Hi! Mali leyi hinkwayo bebe i ya hina nakona eka saka rin'we. Magwinya va ri ku phuva a va pfuxeriwi, ku pfuxeriwa vuvabyi. Kasi a wu swi tivi leswaku a hina hi nga endla murhi wa ku sivela ntungu. Phela hi ta fanele hi rhanga hi xava ivi hi tlhela hakela na delivery. Swi lava ku byela ku ri mali leyi hi yona yi nga ta endla sweswo? Eya. Se hina hi ya vuyeriwa njhani kwalano? Mali leyi nga ta sala endzhaku ka sweswo ta ku ri yo profiteka. Oh, Richard wa yi tolovela kahle kahle. Hina hi nga amukeli xikontraka na xexo a xi tlheli. Hayi, ni ta vuyela ni ya kanela na yena. Ta yi lunghisa kontraka leyi. Mara ka nkarhi wa sweswi a hi tiphine hi mali leyi a nga ni nyika ku ni tikuma mehe n'wini. So hi teka 2.5, 2.5. 2.5 hinkwayo? Bebe. I didn't stay. Kumbe swi vona hi mina i khale ri ndyangu a si tshama swin'we mani hi fihlula. Kokwani ku va khale i khale kambe mina swi ni tovihela. Khensani swi na nkoka ri ndyangu hi kumanyana nkarhi hi tshama swin'we hi kota ku va hi vula letiya na letiya. Mina vukosi a hi si tshama hi va ndyangu kumbe na hemba. Mbuya swi famba njhani swa n'we vambirhi? Kokwani vukosi i lava ku herisa vukati bya hina. Yi! Khensi na swi tiva ku ri wehe a ta vu binkulungwana khale. Kokwani na swi tiva kambe mhaka leyi yi ni twisa ku vava hi tlhelo rin'wanyana. Byela mina xivangelo xa ku va a lava ku herisa timhaka leti ta vukati swi nga endleka ku ri timhaka leti ta ku a lava xihlangi. Ma tiva hi kona ni lemuka ku mhaka leyi ya n'wana yi vula yini ka vukosi. Phela munhu loyi i hava maxaka kokwani. Ko wo va na khema leriya ra malume wa yena ntsena. Khensi i nga tirhiwe xinandzu. I timhaka ta kunguhata muti na timhaka ta vana swi lava ku rhangela ngopfu hi rirhandzu. A hi swona swa ku wehe i fanele ku va u kuma vana hi ku lava ku twela vukosi vusiwana. A hi swona. Na swi tiva kokwani. Kalala ni nga za ni rivala mani. Va ri ni miringula tatana Mabasa. Tatana va tiyisela. Va le ku bela riqingho? Hayi, a kha hi fihlula na wena baba na mhana tiyisela na ri kona. Mani mi nga vileli mani. Kahle kahle Musa u swi kotile ku mi tsakisa bava. Ngopfu u mi kotile. Hayi, swona i ntiyiso ni va tsakisini swinene. Futhi ri sungule mhani phela namuntlha ku ri siku ro sungula hi mpfhuka ni va kona vona tatana wa tiyiselana va kha va humesa matino ya vona. A ndzona ku phela yi hleki. Yi tshama yi kwatini minkarhi. A yi fenya leyi. I nga vi onhe timhaka. Hikuva liya Mabasa oho yi dzivile sweswo swa salamanga. Ku ndla na vanhu lavakulu lava ka hina lava vakulu ka hina e va chava ngopfu ngwenya liya. Bava Musa a nga endlanga nchumu hi mina ni nga mi byela ku ri swo boha a ya vona bava. And xin'wana xa kona hayi namuntlha ni yi kume a yi pfuke kahle, yi pfuke kahle hi ku a yi za nga nyiketa nkarhi wo hlupha so hi vulavuleni hi tsaka hinkwenu. Ivi va pfumela ku ni tekiwa. Hi sweswo ka leswi swi ta va i mahungu manene lawa. Hi? Kulukumba, ndzi wu hundzisile emahlweni nhlengeletano wa n'wina ni vakanekisi. Ndzi va nyike xivangelo xo ka xi nga twali. Se nga gungula. Hi swona ni wakaka sweswo swimasi. E-e, a no gungula. Ndzi vileze ri xiyimo xa n'wina lexi mi nga ka xona. Mi titwa mi ri njhani mara? Ni byele Khensani ku ri mene swi ta va hi hambana. A swi nga rendzeriwangi ku mi nga n'wi tshika. Na xiphukuphuku. Khensani a nge pfuki a pfumela a ni rhandzile naswona a nge pfuki akeni ndyangu mina yena. Swi nga va njhani ni rhamba mindyangu na maxaka ya n'wina ivi loko no va rhamba vanhu vavo va ta sindzisa Khensani na ku Khensani u ta pfumela ku endla ndyangu na mina hi va ni n'wana swin'we. Loko swi ri tano na mina. Kasi hi swona leswi mi lavaka swona? Hi loko ndza mo tirhisile na? N'wana nge endli loko a ri na rirhandzu. Xana ni nga sungula ku lerisa vayimeri ku ri va kota ku va na mhaka leyiwa? Naswona ni ta tlhela ni lava na PR yi ta kota ku paketerisa kahle leswaku mi ta languteka mi ri kahle. Yima mina sungula ni vulavula na va le kaya ku sungula. Wa yimela swiletelo swa mina ntsena. Ah, come in, Jackie. Ngena. Avuxeni. Tshama. Nkomo. So, u yi sayinile? A nga sayinanga. U ye u lava ku engeteriwa mali yin'wanyana. Wa penga magwinyana. Why asa the negotiate chelede? Sa businessman wa u wa vukuma. Yo, mi ta ni khomela nkulukumba. Ma ta ni n'wi xavelele ngopfu. Ku a ta vulavula na n'we hi yexe. Mara yo teri a nge vulavuli nchumu ku nga si sayiniwa. Oh, so u lava mali munhu? A nga vulanga, mara a nga ku u yi tsarile. La? Magwinya mara magwinya mani. Wa penga umuntu kana uko damini magwinya. Nkulukumba, ni nga famba? Okay, famba. You can see ku yi pfuna. Nhlengelo, a tiva hi njhani? Xi lexi a xi hlongole kunene mani xi tlhelela le Venda mani. U swi vona? Tihosi ta mina na kahle kahle laniwani a ni talangi ku lwa. U talangi ku i tele ku lwa hi ku yi hlomile. Mara ka Butlenga a ni hlomanga. A hlomangi? Ntsini sweswo? I hlomile. Vulavula hi yini se? A ni na meno. I tiva ku luma wena. Na hina hi ta ku luma. Va ta ku ringerisela. A wu duludile. Ah, tihosi ta mina man, no. Kumbe u ta tshika ku hembela vanhu lavakulukumba ku va yiva, wa swi twa? A yi hehli vanhu wena. Tihosi ta mina man, no kombela man, loko mo ni rivalela man, ni nga mi xavela bodlhela ra xindere. Hayi, tshembisa. Xava mambirhi. Ah, ka Butlenga a swi nga ta antswa loko no mi xavela rin'we ni tlhele ni mi ba hi ximinya lexi xa mina. Hey, hayi, swi kahle man, hi swona leswi. Hey. Hey, mfana loyi se yin'wana bya jolomba. Hey, wena, i kuma kwihi mali kama? Bojoni, la ka mina la mali tsandza va hlaya na byela. And swa sweswi ni busy ni le ku handzana na yin'wanyana yo talo. Wa hemba, gubya, wa hemba, gubya. A ni hembi yena ni. Yingisela njhani? Ku nga ri khale magwinya leti ti ta va ti fambela le all the way. All the way. Wa tlanga wena. Twana hi mute vurimi. Wa Thomas. Ni va le hi ndlela leyi. Ku na nawu ra mbalelo loko munhu a Thomas. Ni ya ka mhani Dina. U nga swi kota ku yimanyana hi bula. Ni ngisile. Kasi i yini vukosi? Mundzuku leswaku na huma la mutini. Okay. Vukosi wa tiva swi ni twisa ku vava ku hi hetelele hi hambana hi ndlela leyi. U twa ku vava Khensani? Mpela. Vukosi, ni ringete ku titoloveta ku vukati lebyi. I ni tshembise ku i ta ni rindza. Mpela ni ku tshembisile. Mara ni ku rindza ku fika rini? Yesu a za a vuya. Vukosi, a ni swi tivi na mina. A se mundzuku a nga tshembisiwanga munhu na wun'we. U swi tiva leswi nga ni humelela evuton'wini. A ni byela ku na ku nga n'wi dya ndzhaka. A nga teka xin'wana xa mina a xi yisa mahlweni xa ka moya kambe ku va na munhu wena ye mi nga tshembisana swin'wana. Vukosi, a ku na munhu. A swi antswi hi hunguta rivilo eka mhaka leyo hambana. U nga hunguta rivilo ka movha wo kala tibiriki? Vukosi, i ku ri a ni lavi ku hi hambana hi ndlela ya vusofa. Kumbexani swilo swi nga cinca, a hi ringeti nakambe. Na ku kombela. Swilo yini na? U lava yini la wena? Ta Richard, mirini? A thi ri ndo vhudza uri u ye hangeni ha Magwinya. U lava swihundla. Oh, mata loyi a nga si fona mpfhuka leswiya. U funa u fona Magwinya? A si Magwinya u funa ndi iwe u funa u fonela Magwinya. U ite zwi? Mina ni nga swi tivi. A wu swi tivi. Wa ku ri ndi this uri wena u hira? Ni khomeleni tatana Richard. Sure. So famba wena u fambe na Magwinya. Ni ya ka dina ni kume swimbirhi nyana. Tatana Richard, se loko Magwinya a lo rindzela ku mehe ni n'wi xavela swonwa, ni ta swi virisa kwihi? Xava, u hava mali kasi? A na ha ri na peni. Mata mali liya ni rhumela ntsongwana mehe ku a ta rhurha le ka malume. A na ha n'wi lavi ku a ri le. Oh. Okay. All right. Tana. Okay. I 2000 la. Yabona? Khensile. U ta xava xirhokwana. Ahe. U tiphina na Magwinya. Ahe. Jakeni, u nga kole ku fambeni ya kwini n'wananga? Mani ni mu rhumile. Oh. Wa ti vuya swi ta khego. Ni ta vuya ku na leswi ni nga ku endlela kokwana swa. Ahe. Xikoxuma mani. Xikoxuma. Hi lava ku mi byela ku se hi hlawule siku ra muchato. Swi kahle musi leswi. Ku ta va rini? Hayi, muchato ta va kona endzhaku ka mavhiki mambirhi lama taka. A phe swi xongile leswi. Mucato lowu wu ta xongisa swin'wanyani n'wina mani. Ni lava ku famba ni vitana ni rhamba vanghani va mina hinkwavo va ta ta ku phakwana. Va ta ta tala la. Ni mi xisi n'wana. Mara mavhiki mambirhi ma nge ringani. Phela hi fanele hi endla mphahlo, hi tlhela hi endla na ndzovolo. Kahle kahle la u fanele ku tlhaviwa homu yi wa hi rimhondzo, ku rhambiwa maxaka, van'wampofu, hinkwavo va ta va ta dya la kaya. He wena. Kusukela rini wena se u ri na mavonelo ya laha kaya wena? Ha? Pero n'wana mhani, yingisela. Mina na tiyiselani laniwani hi teke xiboho xa ku kahle kahle hi lava mucato wa xilungu. Hi futhi hi nge ze hi rhamba vanhu vo tala, hi ta lava vanhu vantsongo, maxaka la kaya na ku kala ku nga kusuhani ngopfu na la kaya. Hi vo hi va lavaka, hi lava vanhu vo tala ngopfu. Ahee, hi sweswo. Leswa madimoni-dimoninyana ya n'wina a ni swi lavi la kaya. Mhani, mi vula ndhavuko wa hina madimoni? Hayi, leswi nge fiki kahle ka kokwana. Loko swi nga fiki kahle ka kokwana wa wena, a va pfali nomu wa vona. A va pfali nomu wa vona. A va pfali nomu wa vona. Hansi tsakani, matlhari hansi. Baba, yimani mi lova ndleve. Ni hindze hi le ka kokwani leyi. Kokwani va tirhi loko mhani vo ala ku yi endla mucato lowu hi mphahlo kumbe hi ndhavuko. Tho, rivalani. Va nge faki xandla vona. Kasi ku humelela yini mara hi kokwana? Va penga mara vanhu va Xikwembu. Hi ku languta vonani, a hi te hi heteni yini laniwani. Ya ha ri ku kaneleni, a hi za hi teka inani phela xiboho. Ha, mina ni hindza leswi ni nga lerisiwa swona, baba. Kokwani va tirhi ni mi byela ku loko buti Musa o tsan'wa ndhavuko wa hina Matsonga, a rivali. Xuma lexiya va nga xi veka lexiya, ha, ku ta va xa mina lexiya loko se ni ta teka. Ma swi tiva mhani mina, swa mi tsakisa ne? Yini wena? Sweswi a ni ta sula Mina ni nge pfumeli ku ri kokwana wa wena va hi dlidlimbeta hi mphahlo wa vona hikwalaho ka 60,000 lexiya. Okay, nbyeleni ke mhani, i mucato wa mani kasi lowani? I wa mani mucato? Mhani, mina ni fanele ku ta mi hlamusela ku Rivala ku ri ta ni vona ke mina. Rivala ku ri ta ni vona ka mucato wolowo mina. Mina loko ku ri n'wina mi ta endla swa miphahlomphahlo ya n'wina, rivalani hi mina. Mina ni khongela Xikwembu xin'we ntsena lexi hanyaka. Rivalani hi mina. Rivalani hi mina. Hey, wena. Mina kahlekahle ni twisisi ku ri why hina hi ri busy laha hi cinela vanhu la taveni va hleka ku ve ku ri hi nga cinela mali ni ta veka gidi wa marhandi hansi lowa winaka wa yi teka ya yena hinkwayo mhani Dayina tanani la mi ta yi pfuna hi ku langa vuwini ka lava vambirhi. Magwinya Dayina yi ta hlawula le dyaka yena ledyiwani mani. Chabalala yini? Chabalala yini? Hey, wa vula nsati wa mina mbabva wena mbabva na wena moje mwajaka mbabva mina. N'wina vambuyangwana mi nga ze mi tekana hi swo dya vuswa hi swona hi mhaka ya gidi ra marhandi i swimalana swilo sweswo a nchumu na nchumu. Kini wena mara ke mani ya swi ya bedere ke khuminyela ka maemo kama u busy ka dietla ka ditheki tša di-no name jacket tsa matšhakatana lebelela monna yo ka wa bediana o ka bitsa banna ba gore ke ditšhiwana man. Jeje okay a yi si mukhuva ke molao kahlekahle mina ni a ni tiendli xikwili ko va ku ri ni dya mali ya fasi xigwili xa mali ya ngati Sathana. Njele wena n'wa black man i vula mani sweswo a yi mali ya ngati leyi mina kahlekahle ni na mabindzu ya le nawini tithendara boteni. Kwihi mabindzu kwihi kwala na mani? Wena u tshembeka ku no tshembeka mani. Wena u nywela xikandza ku nga ku yi chela mani. Yingisela laha mani. Ni ta mi komba n'wina vambirhi kahlekahle ku ri mina hi mina mani. Ni na nhlengeletano na xikumukani xin'wana xana loko yo ze yi popa ntsena. Magwinya. Tana. Kasi i swa ku yini swa ku byeletela vanhu tiplante? Wala ku yi chela xinyama. Ka bebe mani ni nga byela vambuyangwana lava timhaka mina. Hawa a hi muki loko yi onhela. Wanga yimanyana vukosi tu Khensani mani hlisa moya swi lava hi hlongola njhakeni namuntlha ni te miyelo. Ndiyabona a ri fe xitori mani xo fhelela. Pa Magwinya yi tshama a ni tlhakisa se i tshama i na hina laha kaya. Nandzu na mina hi mina nga ta endla musamara wa musa ni rivala ku hina valala lavo tata lwandle ni rivalile n'wananga wa swi twa. N'wina mi ri vambirhi se mi ta ni na tin'wana sweswi kumbexani mhaka leyi yi na nhlamuselo ku tiva mani i nhlamuselo ya yini yo va na vuxaka na Magwinya? U vula ntiyiso Nkhensani evuxaka lebyi bya njhakeni na magondzinyana loyi bya siringa i fanele a famba loyi njhakeni loyi. Se ma n'wi hleketela n'wana wa vanhu mani matitwa mani a mi twisisi kahle. Magwinya i tshama a ni tlhakisa ivi ku sala katsongo a ni dlaya a mi twisisi kahle mani. Khensani we kha to tixixelisa yena mani va right. Magwinya u tirhisa njhakeni kumbe njhakeni i mutirhisani wa Magwinya. Se u right i Magwinya a yi njhakeni se hi crucify njhakeni hi mhaka ya Magwinya mani yi nga sa tiva ku ri ku humelela yini. Hawa wa swi tiva ku ri yini swantswa ni ya vitana njhakeni a ta hlamusela a ri yexe. A n'wi vitana njhakeni a n'wi vitana a ta hlamusela a n'wi vitani Mukwasha. Phela u ta yi handzula hembe yeleyo swo yini? Wa tivetisela hi ndlela leyi nga kota yona ni u ti hlantsela kunene. Na swi tiva baby ene naswona kambe na wehe koka moya mani pepisa mihleketo na overtime ya le ntirhweni ya tika ya yi karhalisa. Tiselani overtime ya le ntirhweni na nchumu wa tiva. Overtime mpela leyi ni nge ri ku kweni la xitangeni lexa ka hina lexi. Wa tiva tisa swi fanele ku nghena ka timhaka ku lwa kokwana na mhani hikuva tsava ka kwempfana swi nga heli swa kona. Phela vanhu lava karhato va nga lwa lembe loko ri herini mina. Ni swi vonile. Kumbe swi ta lava u tshama hansi na Mantsakani. Ka mhana kokwana swi nge zi fana u nchumu na kan'we. Loko swi tetani swi ta lava un'we a tamela nhongo ya vurhangeri. Ni ri na miehleketo ya mina hi tiselani yi nge zi yi tirha nchumu ka timhaka letiwani ni na va tiva mina vanhu lavawani. Musa. Vona hi tiselani. Hayi ku na va yeyisa mina nakan'we. A ni va yeyisi kambe ndzi ku a va yingiseli nakan'we. Vona sweswo ni fanele ku languta timhaka ta kokwana. Okay ke ni ringete ta va fonela mukhegula. Loko ni va fonela, hayi mukhegula leyi jika yi ni byela leswi tshamaka yi tshamela ku ta ni byela swona masiku hinkwawo loko yi ri na mahlori. Se wa u tsandzeka ku va tshamisa hansi. Swa ku tsandza sweleswo. Tiselani, tiselani, mucato wa hina lowuwani ni nge va nghenisi mina kokwana. Lexi nyangatsaka mina ka timhaka leti tiselani i ku va na makwanga mani. A wa tshika ku oma nhloko, a na hi lava mali ka vona. Hayi loko ku ri timhaka ta mali tiselani a swi yimi kwalano swa timhaka ta mali. Tiselani mina wena a hi tsandzeki hi nga suka laniwani hi famba hi tiyisa leyi ya titsakisa hi yexe a hubyeni. Na swi tiva sweleswo kambe na wena mantsakani matwanana tshamani hansi mi vulavula. A ni lavi nga ku va titwa nga ku a va na nkoka ka mucato lowani. Tiselani a nga ku wena wa rivala ku mantsakani lava valaka vona sweswiwani i mhana mina. Ni va tiva kahle ngopfu mina mhani. Mara lexi ni kombelaka xona mina hi tiselani i ku hi nga va nghenisi ka timhaka ta hina ta ha sungula. Hi ku loko hi se hi catini na ku byela wena ni ta va ka hi cina rhopo rin'we ndhawu leyi hinkwayo leyi. I mucato wa hina lowuwani va fanele va twa hina ku hi ri yini. Ni hetile. Hayi mhani. Yilo njhakeni? Njhakeni n'wananga, i nga ze i chuha. A wu se endla nchumu yo biha la kaya. Mani a swi swi tiva sweswo. Wa njhakeni, magondzo lowa wu n'wi tivela kwini? Wa nga hlamula mani. Mi tivana na kwini wena na xigevenga lexa xigangu xa wena? Khensani, loko i nga koti ku tikhoma, i ta huma hi nyango loyi. U ta famba ka mburisano wa loyi. Mantutu, na mehe a ni lava ku ni yima na Khensani, a ni lava ku swi tiva ku ri wehe Njhakeni, wena Magwinya, mi tivanela kwini? Siku leri ni nga khomiwa nkunzi, hi yena a nga ni ponisa. Magwinya? Loko a ku nga ri yena loyi a nga hlongorisa swigevenga leswiya, a ni swi tivi ku ta ku humeleni hi vutomi bya mina. Hi tivanele kwala ivi se hi sungula ku rhandzana. How? So wa swi tiva u ri ni loyi a bata Khensani n'wananga a duvula na vukosi? A ni nga swi tivi. Loko ni swi tivela ni ta va ni nga rhandzananga na yena. Ni kombela mi ni khomela. Ni ta vita ni heta vugangu lebyi bya yena loko ni hlangana na yena. Se hina hi fanele hi ku tshemba. Khensani, tshika ku hlangahlanganisa n'wana wa vanhu nhloko. Ho phuntisiwa la. A mi swi voni? Ntukulu. Kokwana mi vurile ku ri vanhu lava hina va tele. And van'wanyana va le ku tumbete, va le ku titumbeteni. Ha? Wa nga ni byela ku wena na xigangunyana lexa wena. Mina lava yini? A hi lavi nchumu. Na swa ku mativana me ni nga swi tivi. Okay. Kha pfene ne. Ne a ri khou ri hoyu u na mafhungo awe, o kwatela zwawe. So wena u rhandzana na Magwinya, swi kahle, swi lunghile, a wu nga mi tshiki. Vula ntiyiso mdhawu. I ncini leswi mi swi vulaka? I ncini ku hambana? Anyway, wena Magwinya u ta mi tiva one day. U ta mu tiva and then u ta mi tshika. Mara nga kona la ni sirhelaka mo. Vula ntiyiso, ntiyiso. Kata. Nga tsakela ku hi bolanyana. Mi bulo swo twalana mhani wa n'wina. Tsakani, u le ku swa boha ku mina na wena hi lwa. Ni kombela nsati wa mina, ni kombela ntsena ku hi tshika timhaka leti ta ku hi kokela leliya, hi kokela tlhelo. Hi langutisa ka timhaka leti ta mucato lowu wa vanhu lava hina lava hi va endlela mucato wo saseka mhani. Geza, ni kombela u tshika ku ti hetela moya na yini na nkarhi. Ha twana ni ri? Oh, Tsakani. Okay. Ni kombela i tshama hansi nyana. Ni kombela i tshama, ni kombela, ni kombela. Vona Tsakani. Pongo leri hi ri endlaka leri i lava ku lava va tiyiselani loyi na yena Musa va tshamela va karhi va hi twa. Wa swi tiva na wena ku va kona ka n'wina wena na mhani eka yona mhaka leyi ya mucato lowu wu ta katekisa mucato lowu wa vana va hina ma hi endlela vana lava ma. Gezano. Ni hetile. Leswi a ni lava ku swi vulavula ni vulavurile. Tsakani no kombela. U lava ku ta ni byela ku ri wena u rhelele u ya le ka vamhani wa wena lena mi ya vulavula swilo swo hava. Ni kombela hi endlaka hi ndlela leyi. Okay, a hi endli timhaka ta mphahlo leta ndhavuko le ka mhani le nkoveni, ivi loko hi heta lahaya hi endla leswiya swa n'wina leswa xilungu leswo mbala tikhetheni leti to basa. Do swi nge endleki, ni ba hansi hi nenge wa ntwana. Tsakani twana ke, loko ku a hi swi endlisi hi ndlela leyi mucato lowu hi wu endla hi ndlela leyi vana lava va swi lavisaka swona, va ta hi tsema evutomini bya vona no ku byela mina. Gezano, ni twi kahle. Mina ni nge nyamisi ripfumelo ra mina hikwalaho ka vamhani wa wena na vanhu va vona lava va maxaka ya vona va nga tifela khale. Hawu yimaninyana. Ta no byela ke mina, vamhani va ku vona loko hi nga endli hi ndlela leyi vona na vona va swi lavisaka swona, mbula na peni ya peni va nge humesi, va ta yi teka. Ni byela swin'wana, va vuri va ku a wona mucato lowu loko hi nga endli swona ri nge peli, dyambu ri nge peleli. Ni ri a va tshami na mali ya vona na ripfumelo ra vona. Vana lava va kurisiwe hi mina hi ripfumelo leri ra Vukreste leri. Vamhani wa n'wina va ri kwini? A va tshami na yona. Loko xo sungula se, loko xo sungula wena ya vulavula hi timhaka ta wena ta Imanyana. Ayi. That's nice. Papa kasi na n'wina mi hatli mi heta. Khensiwe ri la lunch ro tina nena yena. Awa, na ntirho wo tala namuntlha. Yo, ntirho. So la dzi projections za dzi figures la dzin'wakani o dzi ita te? Hawa. Kae? Papa na tirhana na tona, ni komba mi bula leswi mi lava ku swi bula, mi endla mi nyika swilo swa mina mi famba. Khensani, why a ku hambana nengo rali na? Why ona lunyadzo so? A thi ngo mu alusa ngo rali musi. Papa mina i ku ri a ni twisisi ku ri mi pfumela no katekisa njhani ku ni njakeni na magwinya va twanana. U serious u khou vhusa nṋe papa a si mafhungo awe yo mani. Papa manje mina ni endla njhani? Ni swi tiva njhani? Mi swi tiva njhani ku ri magwinya hi yena a endla ku ri njakeni a ta laha ku ri a ta tshunela tlhelo ka mina? Khensani, ene a nga si byela ku hamba ka magwinya xin'wana. Magwinya u mu kidnapa ene mara a ri a khou pfa a si safe hafha Risinga. A ṱuwe famba. A pake zwi a ye Pitori, a humele Pitori. Ya, ni karhele mhani. Tshama hansi. Khensani, hi yo ndlela ya ku u lela hi xiyisisi xo tala. Kokwani mara mina ni A ni lava ku swi twa sweswo. I n'wana a nga fanele ku vulavula na rharhi wa yena xiyisisi xo tala. Khegu, na swi twa ende na swi vona n'wananga ku twa ku vava ende ka nchavo lowukulu, kambe tsundzuka rharhi wo ku rhandza ngopfu. Mudawu a nge pfumeli hambi ku ri mani a ku twisa ku vava, hambi ku ri xevi leyi va nge magondzigondzo xa kona a nge pfumeli mudawu. Na swi tiva sweswo kokwana. N'wananga, na mina a swi twi ku twa ku vava, kambe xi nga xi endlaka i fambe ya ka rharhi wa wena ya komba ku rivaleriwa. A swi twi. Wa swi vona? Papa ni kombela mi ni rivalela, a ni hlundzukile. It's okay, it's okay, n'wananga, ni ku mi farela. Njhani? Yeah. Pepero, se hi lava na yena ni lava ku vulavula na wena tanihi vavanuna. Ni nge yingiserini balo yi vulavula. Tiva ku i ncini xi endla kokwana va nga lavi ku ta ekaya? I timhaka ta ku kokwana a va swi lavi ku kheriwa, naswona ku weta hi mahlweni na mucato luwa we lowu, a swi va tsakisi kokwana leswi. Swi yini mara mahlweni na? Okay, ni byele xi xin'we buti Musa. I Mzulu loyi? Wa ni Mzulu mina ni Mutsonga. Se ke i nga endla mucato wa wu va wa Mazulu i nga ri Mzulu loyi? Ni ku ni wu endlela yini mucato wa Mazulu ni Mutsonga? Buti Musa, sweswo phela. Wena lexi u fanekele u xi endla a ku fanelangi u tsan'wa ndhavuko wa hina Matsonga. Why na ku u fanekele i ya lava mucato wa matiko mambe? Mucato ya xilungu buti Musa. Yima ni ku byela xi xin'we buti Musa. Phela ni hindze hi le ka kokwana. Kokwana va ri mali leyi nga koho leyi ya ndzovolo va nga ku nyika hinkwayo, va nga lavi na peni na yin'we, hayi ku ku lomba ni hinkwayo. I vula tano? Ntsena wena lexi u faneleke u xi endla a wu fanelangi ku tsan'wa ndhavuko wa hina, u fanele u endla mucato wa wena hi ndhavuko wa hina, sweswo ntsena. Hey, dude. Jealous down. Gongo njakeni ha no. Wa swi kona swilo swa wena. Wa swi tiva ku ri Na mina a ku sale switsinene ni n'wi tshemba. Yeah. And what that's what ndandi worried man, ndandi worried uri you know vhathu vhoṱhe vho musesa family yoṱhe vho kokwana van'wana vanji u ḓo tshuwa nix. So man ndi khombo uri i ta mu tirhisa n'wana. Wa swi tiva ku ri kusukela sweswi mavito a hina i Tiboneleni. Wa swi twa? N'wana loyi yi nge n'wi tshembi. Yi nga n'wi tshemba? Mara wa kona because na ndi khou vhona vo Khensani vho tsatsenga maṱo, vho mu donolela maṱo, vho Vukosi vho mu donolela maṱo. Mara performa n'wana. Ina Richard, loko n'wana lowu a swi kota ku endla leswi swi nga endleka ku ri jikijiki a yi jikela n'wana loyi. No n'wi tiva a yi n'wi tivi. Ya n'wi tiva na? Ebo, a yi n'wi tivi. Chakeni a jikela hina a swi nga endleki sweswo. Richard. Phela a swi lavi ku ri yi fuwa hlowa rin'wana leri nga lawulekiku. Fana loyi Vukosi. A nga swi fani na Vukosi. A nga swi fani na Vukosi, please. Ngori we ndi n'wana mani wa maduda na mina na swiambalo zwawe mani wa mi vona mani ku ri hala. So na ni ri no u nga worry. Please ne? Mata na sweswi a ni tshembi ku Richard u nyike 2000 rand hinkwayo u xava rhoko ku yenga wena. Hayi khona. Yi kwihi mali ya kona? Yi, ni nga ta ku nyika wo nwa hinkwayo. A n'wi yi kumi. Ka bebe, no kombela ka. Va ri swa kahle swi ta kala va rindzaka. Tikhome. Va tiva siku ro sungula ni ku vona ne. A ni swi twa ngatini ku ri kahle kahle wena ku rhandza. Nako ni nga swi navela ku ri ni fana wena bebe. Cousin, nghena mhakeni. So ri yini? Njhakeni, a la ku ti byela ku ri mina lava ku teka wena yi ta va nsati wa mina. Cousin, wa swi tiva ku ni nga tsaka ngopfu ku va nsati wa wehe. Phela mina na wehe vambirhi a hi nga fuma ku tlula vanhu lava hinkwavo. Mara sweswi hi fanele hi focus-a. Richard hi fanele n'wi tshama laha endyangwini wa yena ku a lunghisa swilo swa yena. Endzhaku ka sweswo hi nga tekana hi endla na ndyangu vananyana wa swi vona mara. Hi vula tano? Eya. Na ku twisisa murhandziwa mani. Manyana. Ku ngo va na tinghitsi swilo yino. Mani ku phela ntirho wu hete matimba. Wu ku hete matimba. Mani vhela a ni le ku tirheni. Nkarhelenyana mara ni tsakile. Ni ehleketa ku se ni kume ndlela leyi nga lulamisa timhaka leti. A ni ri swi nga antswa loko yi hundziseriwa muchato emahlweni ku fika loko Musa a nga swi kota or a swi kota ku ti akelela yexe. Kwalano wa vulavula n'wananga. Ku ri na ku hi famba hi amukela etimali ta vasathana. Tiyisile. Se mani sathana. Kokwani, oho, ni mi byela hi sweleswo like a ni swi lavi vuxaka bya hina byi fana na ya n'wina na vokokwani. A ni swi naveli. N'wananga swi nge fiki kwalano. Ko va hi ku wena a wu va tivi kahle mukhegula la. Emukhegula loyi i na xiloyiloyi a tlhela a va na rikhendlakhendlana. Loko a heta kwalano u ta pumbetela vanhu hi vuloyi, a va pumba hi vuloyi. U ta n'wi twa ku hey, hoyi u kholola. Hey, hoyi u kholola. Ha, loyi walowo. Va loyi va ndhawu leyiwani hinkwavo va tiva hi yena na va kwale Vuwani laha humaka kona va tiva hi yena mukhegula loyi. A wu n'wi tivi wena. Teka n'wananga. Ho? Awa Khensi. Wa swi tiva n'wananga. Hayi, i mhaka ku mina a ni swi lavi vana va mina va nghena ka mphahlo lowa vaphophi. A wu va tivi wena, a wu va tivi kahle. Va ta va dyondzisa rikhendlakhendlani leri ra vona na ku lowa va ta va dyondzisa. U ta ku yini loko se va ku va lowa kwala? Ende u ta sungula hi Mahlori. Mahlori u n'wi rhandza njhani kokwani? U rhandza swilo vhele. Nata mani. Wena tengile ku teni mani, wo va murhangeri wa tiko leri wena. Wo kulukumba. Mchaviseki mani. Ni nga mi banyana hi xo timula torha. Magwinya u lava la ka risinga u yele yini? U tlanga ncuva muni? Mahlamana hi kokwana hi sirheni ma ku hava ncuva lowu ni wu tlangaka. Wemba u twa na Njakeni naswona? Mara mina ni nga swi tivi ku ri i Njakeni yi tirha le ka Chavalala. Fika nkarhi lowu hi hlangana na Khensani a thaveneni lahaya. Nakona a nga ni byelanga ku ri tirha lahaya munhu loyi. Kumbexana a chava ku ri mina ni ta ku a ni lavela ntirho le ka Richard. So u tla ku wehe swi lo kotanisa ku twa na Njakeni loyi a tirhaka ka va Khensani? Swo kotanisa? A muxaviseki no mi kombela mina munhu loyi a hi hlanganisiwe hi va laha hansi mani. Struce Bob na mi kombela mi nga ni sindzisi ku ri ni hambana nhwanyana loyi na mi rhandza phela. Nakona n'wina na Khensani mi ta hanya hi kurhula ni nge mi khumi. Hi lexi. One buys this. Ba bangwe ba bolela letsatsi ba re le phela ka sekolo jwa kere. Dinyako ba ka letšatšang di-areas mo lena. Manda ena, male male swa fana. Ena ba bola Beyonce. O kere manda ena ke nna bo mabolela bolela sekhalabela sa sejawa le dikekujana tsona. Le ya fana. Yona o la tswala tsena eno ama. Oh, ngoma mi pfula mahlo. Xikwembu mina matihle na mi kasi mi ya kwihi? Khensani. I lo ni chava bya mu avanyisa. Kambe hi vulavula onge hi lo vona tshaku ra kuwani. Wa tiva ni nga swi tivi ku ni ta hlangana na wena laniwani. Wa tiva ni teho ni suka le kaya le ni ta ku timulanyana torha laha ka mani ta hina. Mara nga ku tele namuntlha. Nomkombela naye bhuti. Nomkombela mamkhombe naye bhuti nomkombela. Bona ne bhuti. Awu Jarabini. Nomkombela naye bhuti. Hi fambelana na leyi ndlela leyi lavaka leyi. Nomkombela naye bhuti. A suka ndleleni. Sorry naye bhuti. Muteki bhuti. Hayi sorry ne bhuti nomkombela. Hayi sorry ne bhuti na. Ela ku. Musike, Khensani tan. Swakudya leswi swa namba swi koni. A ni ri korobela leyi mi nga yi chela la ya tirha. Wena. Mhani. Vujamujamu bya vona. Mhani no vula me wa swi tiva ku no bula. A buti na khensa loko u tiphina hi swakudya swa mina. Na khensa kambe swi nge duli swa ka Mandzakani. Swona a swi bili n'wingi wa mina. Ko va hi ku ku na munhu loyi hi n'wi kayivelaka laha tafuleni. Musa ne na mina ni tibyele ku u ta fika loko hi nga se heta ku dya kasi ni rivele ku ta mi byela. Buti Musa ni mi byela ku ta hlwelanyana ku fika la kaya hi mhaka ku wa tshame na majita le ka. Wa nga ni byelanga mina. Hayi. Mavona Musa u ta sungula ku ni nyenyetsa mani. Swilo leswi a swi endlaka swi amukelekanga na swi tsanananana. A nga tshika ku ta talalela na hina laniwani a famba a langa ku ya nwa mabyala byinene na magenge leyi. Hayi phela muxawaxa ka ha ri cece na. A nga ha tshama hungasa na vanghani va yena le ka dina. Mina a ta laha a ta tshama laha a mi langutisela matihlweni. Eyi mina ni swi tivi kahlekahle ku ri ka n'wina vavanuna va ka Baloyi byala lebyi mi byi twe yini. Mani. Wena ti n'wi byela ku ya kaya. Mani mina ehleketa ku papa wa vula ntiyiso. A hi mi tshika ni la ku mi sindzisa. Ni ta mi fonela loko se ni etlela. Vona ke murhi wa vukati leswi swi endlaka. Mi tshika ku landzela vavanuna endzhaku. I nga fani na mana wena wena. Mani, se leswi mehe no ka ni nga dyeki madleke ku fana na bava na Butmusa swi vula ku mina ni wa ka Baloyi. Ye wena, wa ni jamukela wa swi tiva? Wa swi twa mara ku ri u le ku ni rhuketeleni wena? I vula ku ri mina ni xangele tata wa wena? Mani no vutisa mehe ku a ni mehe ni dya bangu ni ri ku Hi wena wa vanhu. Va xi rivali xi. Sweswi swi ni onhela na bandi. Swipengo swi tele la ka muti lowu. This is Kensani Moyo. I'm currently not available. Please leave a message and I'll get back to you later. Thank you. Kensani, kuna gang wa ngi isiphongo. Va hlaserile va busy la ka Karasinga. U le kwini? Kombela u byela ku u hlasekile nga kona kombela u le kwini? Ni fonela ku u kuma message lowu na kombela. Tatana Mudau. Jackie. O mpfarela mini komba komba. A ni ri na magwinya tolo navusiku. Mata munhu wa ku a nga ha khomakhomeki mani. A ku se u hlundzukile. Njhani? Hayi, wa ha rila hi kontraka. U ri ye u lava ku yi lulamisiwa ivi mi tlhela mi n'wi engetela na mali yin'wanyana. Magwinya u do fanga kuvi mani. He's greedy. Hawu, na sweswo swa ku ri mani wa n'we? No. Magwinya u hleketa hi ta n'wi nyika kontraka yo leha hina. Wa penga mani. Se ni wa mi n'wi nyikile kontraka ya kona? No, hi lava ku kuma ku ri u ya kwihi. A ti ri u ko xavaxava, a ri mumuni. Oh, hayi. Nkulukumba Mudau, na mi xiximisa. Me nga ta pfuka ni swi hleketile sweswo. Na iwe wa ti swi humbula mani. But ni kombela one thing ntsena. U nga mu byeli. Hawa, mi nga vileli. Xifuva xa mehe a xi si ri hanci. Good. So sweswi hi nghena ka phase 2 ya plan ya hina. Hi lava ku tiva ku ri u tirha na mani. Wena Jackie, intro wa wena ku ri u famba u kume ku ri Magwinya u tirha na mani. U mi byela and then mina ni ta deala na yena. U swi twile? Se xibokisana xa mirhi xi le kwini? Xi hala no ku na dirowara la mi pfula kona. Hluvula hembe ni ta ku basisa mbanga. Ayi, ni nge swi koti mina Khensani. Ni nge swi koti. Ni kombela leswaku ni pfuna. Okay, tshika ni ta hluvula. Se ni byela, i ro sungula ri karhi endla swilo leswiwani kumbe hi tshame swi endla? Yini? Ku hluvula hembe? Swo yini mara Khensani, ni vula hi ku va ni ku basa timbanga letiwani. I ku basa mbanga ku loko ni languta kahle ingaku yi ta lava no rhungiwa. Musa, ni mufambisi wa nsimu. Leswi wa ti-first aid. Ni swi dyondzela. Ni ta khomela manana Moyo. Phela hina hi nga swi tivi. Khensani, mbanga yi kwala noni a yi laniwani a xifuveni. Ni langutisani xifuva xa wena mina. A ni lava ku vona ku ri a vavisekanga na kun'wanyana. Hayi, mara swona swa pfumeleriwa. Ni nga languta tanihi ha swi tiva ku xifuva xa khalanga xi mi heta matimba. Yin'wanyana. Na wena tshika ku nyenyela. A ni nyenyeli swa vava swo yini mara? Tiyisela Musa. Ni tiyisela njhani mara ka swi vava Khensani? Musa, ni khensa ku va u ponise vutomi bya mina. Wa tiva loko a nga ri kona, ni swi tivi ku a ni ta va ni endleni. Hayi, u nga zi vilela wena. Mina ni endlile swin'wana n'wana ta wa swi endleni eka xiyimo lexiwani. Musa, A swi bohi ku titsongahata. Wehe i nena. I veke vutomi bya wena ekhombyeni ku ta ponisa vutomi bya mina. Kha ni mamba kwami. Vukosi, na tshemba ku vitele timhaka ta ku dyuhala. Hi vulavula ku ri hi pfuxela yini mpundzu wo tani mari. Xiphongo i genge ya vafana va nghozi switereke. Va famba muganga hi muganga, va yiva va onha, va dlaya va tlhela va pfinya vanhu. Swi vula Khensani a nga tlalangi langini tolo. Hayi mani. Foni ya yi yi off. Loko u heta kwalano ni n'wi lavile hinkwako, ni n'wi lavile a ni suki Khensani kwini. U ta yi byela mhaka leyi sweswi. Mhaka i ku ri a ni ku Khensani u hlundzukile endzhaku ka loko ni ku ni n'wi byele ku ri na mina hi hambana hi heta vukati bya yena. Na hambana u vula divorce? Xana xihundla lexi u yi tumbetela xona xi ngani? Byeli. Vula mani. Tiva a ni hlamali loko Khensani a nga ri kona la. I mhaka ya tona leti. Tona leti. Mphokolo yi ko dya n'wananga, ni ta dlaya wena. Ko dya n'wananga, a family list. Vukosi. Vona. Musa i tika kasi u le kwini? Se ni sungula ku vilela, ni kombela u ni fonela loko u kuma mahungu lawa. Eish. Yingiseriloxa. Wa tiva ingaku tolo vurhongo byi hi khome va xivonge mani. Ri xini? Wa tiva a ni tshembi ku ri tolo hi tshame siku hinkwabyo hi kha hi bula hi mbitsi leyi hi nga nyika vatswari va hina. Wa tiva loko ni tshamela nwana ni la ku hleketele loko kambe khalanga i ze nga lavi ku fa hi mhaka byona, hi mhaka timhaka ta mina na tatana wa wena. Mara a swi nga fika leswiya swa ku mina ni hehliwa ku va rime ni nga duvula vukosi. Phela ti vuye ngopfu nkarhi luwa. Ti vuyile. U ta mina na wena Musa hi huma kule. Ni tsundzuka loko ni ponisa va papa wena nkarhi luya va nga tlumbiwa hi movha. Na loko hi tsontswana ro sungula la ofisini leyi. Wa vona rero siku hayi. Ri ve rin'wana ra masiku mani leri a ni tsake swinene ku pfa vuton'wini bya mina. Musa, ni nga se rivala a ni lava ku ku khensisa eka xiboho lexi nga xi teka xa ku cata ni ku navelela ntsako ntsena. Ni khensa ku amukeriwa le ka xipano xa n'wina laha, xitokofela xa n'wina lexa mucatocato lexi. Ni khensa ku amukeriwa. Mina se na huma eka xitokofela xexo. Ni va xivuya ku nga ri khale. Loko yi ta va xivuya, i vula njhani se? Wa la ta va siya vukosi? Kahle kahle hi yena ni tshikaka Musa. Wa tiva ku yena vo wa hemba, a swi nge humeleli sweswo. Vukosi a siya wena. Xa nkoka i ntshunxeko wa mina na ku wisa ntsako wa mina nakambe. Ntsako ne? Na ku twa. Musa, wa tiva namuntlha i siku ro hetelela leri mina na wena hi nga ta va swin'we eka ofisi leri hi nga tsontswana ka rona ro sungula. Mi voneni mihlolo. Hi we Vetkoek, u endla yini? Phela mina wena langutana na mhaka yo tika ngopfu. Richard wa ala ku sayina kontraka. Yaloye nga vileli yena ka bebe. I hava lexi a nga ta xi endla loyi. Loko u bayiza ntsena la, ha n'wi boxa yena. Byi le hi mani sweswo? Swi kona lexi a nga ta kota ku xi endla. Yi vula njhani no? Va rivala ku leswi swi vulaka ku va kokela na marito ntsena. Richard wa xiximiwa hinkwako laha Risinga. A nga kona na wun'we loyi a n'wi chavaka. Na ku hi wehe u nga hlambanya emaphoriseni ku va n'wi baleselanga vukosi. Mara wena ku byela ku ri munhu luya ni hakele ku ri mina ni ya hemba le maphoriseni. Byi kwini vumbhoni? Se i hleketa ku ri yi ta yi huma njhani mhaka leyi? U ta ku yini ne? Richard u byele ku wehe u tirhisana na munhu wa le henhla swinene. Phela se u tshembele mehe ku ni n'wi vuyela na vito leyi. Swi ta lava hi kuma munhu njhe ivi ni teka vito ra yena na n'wi hlevela. Hayi na ku twa ka baby mara mina wena hi ta va hi nga ti vangeli vulala na munhu wa kona. Mpelampela wa tshemba ku nala ya ko yi ta pona vukarhi bya Richard. Hi swoho phela mina hi fanele hi kuma vito ivi mehe ni muka leyi na n'wi byela ivi hi endla nkandziyiso loyi a karhi a dlaya munhu wa kona. Wa swi lava ku fuma wehe njhe kumbe u lava ku fa tanihi musweti? Hayi never ni nge fi ni ri musweti wena yi ri kona. Swi nge endleki sweswo. Vona swo lava mina na wena ne hi tiyisela hi mhaka ya vuhlayiseki bya hina la. Magwinya phela loko hi hupa khambi leri a swi herile swa mina wehe phela i nkateko hi wo mahetelelo lowu. Muthu wanga wena a na songo vilela na lusiti laniwani na ku byela hi nge humpi hi n'wi be laha. Tiyi n'wananga ni kombela u nga vileli ngopfu. Swi nga endleka Musa a ri le ofisini sweswi hi vulavulaka. Naswona ta kuma ku a tshamile le ofisini leyi ku na nandzu wun'we tshwa la tirhanaka na wona. Njhani baba? Mahlori u yi byele tolo ku ri Musa u le ku nweni na vanghani va yena. Ndawutile. Broji. Xingundzini. Oh, Jonah. Mike, train. Right. Okay. Hey, nakubona mjani lo n'wina mina? Kwihi? Musa mani, ni rhumiwe hi Dayina ku ri ni ta n'wi kamba ku ri mbanga liya yena yi njhani. Yini? Mi vula ku Musa u vavisekile? Hey man, matolo le tavern. Hey, ku ve na vafana van'wanyani va huma le babangu le va vafana lava vitaniwaka swiphongo va n'wi tlhava hi Yini? Mi lava ku ta ni byela yini? Ku n'wana mina mi lo dlaya kunene, mi lo dlaya. Hayi, hayi kona Mantsaka. A hi vuli ku a nga va a lovini Musa. N'wanangu. Hi loyi fiki. Hi loyi. Musa. Yo n'wana mina. Musa. I vavisekile. A swi ta lava hi ku yisa exibedhlele. Hayi, a ndzi suka xibedhlele leswiwani mani. Mativa baba. Ni vuye ni holova na byisa byin'wana leyi a taveni ya Mandayina tolo. Se byi ntlhavanyana hinkwenu mara a ko vaviseka swinene ngopfu ba ku kahle. Eka phela vafana lavaya mfu a va ta va ku vavisini mani. A va hlome na mabanga mani. Wa swi tiva swona swifufunyunu leswi. U tiva ku a ni tshami ni karhi ni titwa mani. Ngati la ngati ya mina na misiha yi kokokokana. Ni twa ku ku na mhaka laha. Khalanga vonani. Ni nxapo mina baba. Ni kahle swinene. Se we a wu ri kwihi vusiku hinkwabyo? U yetle kwihi? Wa vona baby. Ni te loko ni heta ku tlhaviwa hi mukwana ni teka movha ni famba ni ya le ofisini leyi ku ni ya basa mbanga leyiwani wa swi vona. Loko ni heta ku endla sweswo ni teka movha futhi se loko ni ku ni vuyela kaya hi leswi a ndzi hisa byi ni pfalele ndlela. A ndzi vona phela ku loko no chika laha hi loko ni loveni mina. Se ni vheta ni teka movha ni tlhelela ofisini ku ni ta vuya kahle rixini. U ti pfunile n'wana. I ti pfunile. Pfunile. He mfo, u endle kahle ngopfu. Phela a fanele va fanele va ku tlele mani. Mina u khensa Xikwembu ku a humanga movheni u lwa na vona. Swi tiva ku ri u ome nhloko wena. Tiyiso. Hayi, hi khensa Jesu man. Mudau. Namuntlha a nkhensa kunene mi tirhe swa xiviri hi xona. Swa tatana wa xiviri. Mani, tshika nuna wa mina please. U ringetile. Please man. Nda famba na n'wina. Nda famba na n'wina. Okay. Vukosi bwa Ntimba. No, sorry. Nkoma. A nga tshamisekanga. A ni swiphongo swi ku tekile. A ni ku mhaka leyi nga humelela ka tolo ni yi twile. Ni khomela, ni khomela. Vukosi ni kahle. Okay, u kahle. Khansani, a wu tlele kwihi wena? We Tlengani, ye Tlengani. Tshika ku vutisa n'wananga pastor special wa ni twa. Tshika. Tati ni mamume wa yena. Eh, sibara. Tshika swa mamume n'wana a taluxedze. So. Khensani. A swi laza hlamusela nchumu. A na byele ku ri kumbelani exikarhi ka mina wena. Se kuma ni khomela leswi nga swi vula. A ni nga timiselanga swi vula. Naswona a lava ku byela ku mina wena hi nga hambani. Hi ta va hi ri swin'we mina na wena hi laha ku nga heriki. Kuma ni khomela. Kona laha hi nga kona? Eya, xalamuka Carlson. Va tele vanhu la tikweni leri va nga n'wi koti Richard. Hi fanele hi kuma munhu wa ku fana na yena. Kwatsa. A swi kota van'wana loko. Hi nga teka Johnny kumbe Mike na lowa n'wana wa yena. Ni twa ku na vito ra Richard va lava no ri twa. Johnny xo sungula munghana wa mina. Mike na Musa i maxaka va lava. And mina ni swi lavi swo famba ni endla xitlhavelo hi vanhu lava ni va tivaka. U sungurile wehe. Tshika sweswo. Wa swi tiva ku ri loko ho famba laha hi ya ka Richard ne hi ya n'wi byela timhaka ta ku ri munhu hi loyi a nge kanakani u ta n'wi dlaya sweswi na sweswi same time. So mina ni swi lava swa ku ri ni famba ni ya xavisa vanhu vo ka va ri hava nandzu eka mina a ni nge swi koti. Magwinya a ya ri na nkarhi wu fambile. Hi ta swi kuma ku xinyimpfana xin'wana xo hi ta endla xitlhavelo hi xona. Hayi wena kahlekahle hi hela mbilu mani. Swi lava hi hlotahlota laha hi ta ze hi kuma munhu wa kona. Ta hlotahlota wu ri one mina a ti ngheni. Enjakini, u huma kwina? A ni ri na Magwinya. Ive? Magwinya wa ala ku rheta ku vulavula. Come on. Na zwino a wa thu ḓivha zwo ri u khou shuma na nnyi. So mushumo wo ndi miniwe? Because uri Magwinya u fanela vha no amba, wa amba nga maanḓa. So ri nga halwa, a nwe halwa kambiwe a vhu vhudze mafhungo. Ni khomeleni, ni ringete hi matimba ma mina hinkwawo. So yingisela ne, ni ta ku nyika until na madyambu. O ni lava mali ya mina ndzhaku. Hina hi lava mbuyelo. Wa swi twa? Swi twa. Mbuyelo. Ni ta zama tipulani tin'wana, ni ta n'wi dakwisa namuntlha u ta za vulavula. Bandi. Ke khale ya vumera na rona le kae? Hayi, no, it's okay. Eh. Kombelanyana magasi manharhu. Eh? Magasi a magasi? Manharhu. Aowa khale ya vumera le ke nyaka go mpotsa gore lenyaka lo le khokotela ka moka. A be re a le tseba le ka lekoneni ya le menyana. Aowa, nna le baeng le ka mina. Nka se direla. Eh. Aowa. Ke tlo e re ke nape ke gijima. Ke le tisetse tsona ke lapeng. Eh. Ra pia ya momo. Ah, o lokile wena. Wena masaka nje wa swi ta kuma munhu lewa. Eh? Mina swona mi hlongola. Loko nga kala ku nghena maphorisa lava lava na mina. Wena ngozipe mulomo wa wawu mani. Hawu. Ni lo reka u re. A hi humeli ka munhu wa humeli ka mbyana leyiwani. Leyi i na mbitsi. A ni mbitsi ku ri byele hi mati. Byi vitane mina Masako. Byi ni twa yini mara? Magwinya, se hi fela yini? I phunga ra yini? Ni makariwile ka bebe. Se u makale hi mani? I mbuti liya va ku nkanekisa nkulu wa khale. Kale di ponile. Loko a va nga ni khomanga, a yi ta va vulavula swin'wana. Nyimpi ya mina a yi heli. Hi ya ka Satana Atlanta kahle kahle. Swi kahle leswi. Swi kahle ngopfu. Vulavula yini? Hi kume vito Magwinya. Phela khale ka mukanekisi nkulu u chiche vanghana va wele exitulwini xa yena. Ni vula Hlengani na Vukosi. Se mina va ni makalela yini? Hela, ni ri swi ta hi olovela ngopfu. Richard u ta ri pfumela vito rero. Phela vanhu lava va xirha ndhawu yin'we na ku i khale va nga nwisani na mati. Wa horisa ka bebe vona sweswi tsutsumo ya le ka Richard i ya n'wi byela vito leri laha ku ri loko dyambu ra namuntlha ri pela mbuti liya yi va yi seketele misava yi fuva afi. A hi va kumile laha. Xitori xa misava hi lexi xi nghenile giyani giyani. Xitori xa misava magaza xi nghenile giyani.